Kembali lagi di channel Jasem Prastio. Kali ini saya akan membuat tips bagaimana membuat bubur lobot dengan praktis dengan menggunakan sun bayi. Ya, di sini saya memakai 3 saset sun. Yang pertama sun rasa ayam kampung dan bayam. Yang kedua sun rasa kacang hijau. Dan yang ketiga sun rasa pisang ya. Ya ini bubur sunnya sudah saya kocek dan saya tumpahkan ke toples ini ya. Langsung kita aduk rata ya. Kita aduk rata dulu ya. Seperti ini bentuknya. Dan nanti seperti ini bentuknya ya. Setelah diaduk ya. Beginilah bentuknya setelah diaduk ya. Dan itulah menurut saya, sekian dari saya. Saya kasih tips untuk membuat bubur lobot yang praktis ya dari bubur bayi sun ya. Ya itulah saya. Yang selebihnya saya mohon maaf apabila ada kesalahan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.